Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 22 tarík February 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA Mog bagir larair hámla perecan. Saudi Arab Dubai toiyari Folostin mamala hól goríbar kucíc. UNHCR Italir Japanor modot Rohingya refugee. Mog bagir dait toiyari Mongdo Butidongor landmine tulibar. Military Council e hawai jahazor hámla Rohingyar Rakhaingor mot. Hamas Israelor razir bot Israelor decóttu eri dibar. Yengongor Rohingya ziyólhánar nizor górot zon muckil. Myanmar Arkan State edde Mongdor Bangladecor border side or elakar modde hélle Rohingya torfóttun hátiyar dóijje dai din bodin Arkanor modde goledde hálot loiyóna hélle Mog bagi de Rohingya freedom fighter dai ókkol loi lorai ókkol beca beci ói aiyér buli Mogor media torfóttun lekáleki beca beci gorédde híyanor fúañti Arkanor bútore asé de Rakhaing ókkol beci dorodde perecani hálotor modde asé de híyanor fúañti Mog bagir dai Rakhaing Army de héndilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de, RSO Rohingya Solidarity Organization de, héndilla Arkan Rohingya Army de, Rohingya Islami Mahasodi group in din bodin Mongdo border side or modde golor gai di hítarare hámla gorí zaibolla Mog bagir daiye toiyarit loibo buli hoi elan gorí aileyó héndilla ARSA r torfóttun ARSA de Mog bagir dai loi beca beci lorai ókkol soledde hálot loiyóna Mongdo elakar modde asé de manúic ókkol dorodde perecani hálotor modde asé de híyanor fúañti mumikka Mongdor bútore beca beci lorai tez bari zaibo de héndilla nozoriya dahá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Kingdom Saudi Arabor hókumotor baca King Salman bin Abdul Aziz, Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor torfóttun héndilla Middle East edde Arob decor dai ókkolore mumikka boiçókor sáte mocora gorí Folostin mamalare hól gorí zaibolla buli Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor torfóttun dawotor aros goijjé. Héndilla Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Saudi Arab edde Dubai, United Arab Emirates or modde sófor goijjé de íbar modde UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed loi mocora goijjé de íbar modde Donald Trumpor torfóttun Folostinor manúic ókkol asé de hínore laribálla hókum goijjé de híyanore Dubair hókumotor torfóttun inkar goijjé ar híyanore mani noloi buliyó Dubair presidentor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Folostinor mamalare cántir torof hól goríbolla buli Amerika de Middle East de Arob dec loi mili zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Saudi report. Bangladec Cox's Bazar kamor modde asé de Rohingya refugee ókkololla buli Japanor hókumotor ambassador de héndilla UNHCR de WFP de héndilla AICS de héndilla aró UNHCR loi mili Rohingya ókkolore hámica modot gorí zaibolla buli Italir hókumotor ambassador torfóttun Rohingyar kamor hálotore saibálla sófor goijjé de íbar modde Rohingya ókkolottun lage de héndilla modot faibolla de Rohingyar mamalare sóiyi torikale hól gorí zaibolla buli UNHCR de héndilla WFP de Japan de Italir hókumot loi razi robbodor sáte mili ham gorí zaibo de híyanor fúañti IOM or noiya director torfóttun mamala híyanore diyan diyóna Rohingya ókkolor uore perecani soledde ínore homaibálla de mumikka dabai ocút, sáf faní, hána fina, zorurot lagedde sisin fottikkán sisore faibolla diyan diyóna modot gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de UNHCR report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modde Military Council or torfóttun héndilla landmine ókkol buwai zilde nofúri táigiyé de héndilla 1000 or uore foijjonto mine tulí loi faiccé buli yó Mog bagir dáiye elan goijjé. Héilla nizor farar modé wafes loi zai biccór hálotor modé landmine fúçonor zoriya dazen foijjonto manúcor moot óiye na. Héilla becá-becí manúic zohómor gáli óiye buli yó Mog bagir dáiye elan goijjé dé híyanor fúañtire. Héndilla farar de gór ókkolor modé landmine buwái zedé hálot loi na farar manúic ókkolore góilto noder buli hoiyé na Mog bagir dáiye elan gorí yó landmine ore sáf gorí na nizor górot farar modé wafes dibálla toiyarit loibo buli hoi Mog bagir dáiye elan gorí ailé yó. Héndilla Maungdaw de Butidong Rattidong de oinno cóor ókkolor modé becá-becí manúic ókkol landmine or zoriya cíkar ódde híyanor fúañtire. Héndilla guru sóol ókkol becá-becí luksán ói aiyé dé héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State Pauktaw elakar modé military council or torfóttun hawai jahaz Y-12 plane loiyóna 40 or uore foijjonto bom félaiye dé íbar modé 20 zonor uore foijjonto manúic becá-becí zan zagói dé hálot loiyóna gáli óiye dé éçe bútore Rakhine de Rohingya becá-becí asé buli yó Pauktaw bútottin perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé dé híyanor fúañtire. Héndilla 20 zonor uore foijjonto gáli óiyena fañs zon hañsé foijjonto manúic mara giyé dé éçe bútore Rohingyar hálot bicí norom óiye buli yó héndilla Pauktaw bútottin elan gorí dé híyanor fúañtire. ARSA r torfóttun Mog bagir dáiye de héndilla military council loi larái solile yó héndilla military ye laráir modé hári zar goijjé hálot loiyóna héndilla plane loi hámla gorí dé híbar modé Rohingya becá-becí target ódde híyanor fúañtire. Arakan State or de héndilla Pauktaw de oinno Aikkafor modé yó military ye hawai jahaz hámlar zoriya bicí manúic ókkolor gór duar de zan mal ókkol hári zargói buli yó hoiyé. Yián óiye dé RFA report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Folostin Gaza Hamasor dháke loi larái óiye dé íbar modé Hamasor torfóttun Israelor decóitta ókkolore héndilla dóri loi giyé dé héntu kessú manúic mara giyé dé hítarar lacoré Israelor hañsé foóñsai diyé buli yó Hamasor torfóttun elan goijjé. Sair zon foijjonto manúic mara giyé dé éçe bútore ar hítarar hálot becá-becí demakor hálot gom no ónor zoriya mara giyé dé héndilla asé buli yó hoiyé. Bicí cóp manúic zane basi faijjé dé híyanor fúañtire. Israelor torfóttun Hamas Folostinor uore hámla goijjé dé híbar modé 40,000 or uore foijjonto Folostinor manúic cóhid óiyena, héndilla becá-becí miliyonor uore foijjonto manúic begór gorína, Gaza hóde yíanore guri guri félaiye dé hálot loiyóna, héndilla Hamasor torfóttun Israelor decóitta ókkolore dóri loi giyé dé hín becá-becí zane basi asé dé híyanor uore Israelor Hamasor laráir dormiyanor modé Hamas becá-becí nozoriyar modé zita asé dé héndilla duniyair nozoror modé aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Israel report. Myanmar Military Council or torfóttun héndilla óiya noiya mabala diyóna Malaysia de oinno mikká zargói dé héndilla Rohingya ókkolore gireftar gorí Yengungor Onsingor ziyólhánor bútore 4-5 bosór foijjonto ziyólor modé bon gorí raikké dé héndilla Rohingya 1000 hañsé foijjonto military torfóttun ziyólottú eri diyóna Aikkafor modé foóñsai diyé dé héndilla Rohingya ókkolore nizor farat nizor góror modé zaito no diyóna Aikkafor modé taráre bon gorí raikké buli yó Rohingya ókkole perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé dé híyanor fúañtire. Aikkafor 100 or uore foijjonto tákile yó Argin, Maungdaw, Butidong, Rattidong, Mrauk, Kyauktaw héndilla oinno zagar Rohingya dé híyanor fúañtire nizor farat nizor góror modé zai no fare dé híyanor modé Military Council or torfóttun hítarare héndilla laráir modé estemal goríbo dé yíanor uore yó becá-becí sinta gorí dé híyanor fúañtire. Héndilla ARSA r modé héndilla Military Council or torfóttun Arakan State or modé kessú cóor ókkolor modé aái no fare dé hálot loiyóna taráre foóñsai dé muckil asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Sitwe report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.